your girl that lift that we the shit. F-R-E-S-H, we fresh, G-E-F, that's right, we different. We definite, B-E-B, we represent, so turn me up, turn me up, turn me up. Come on, baby, just pump it, pump it, pump it, pump it. Vremensku prognozu na S2 donosi G132. Lekari savjetuju uzimanje 2 kapsule G132 dnevno za jak imunitet u svim apotekama. Danas sunčano i toplo sa maksimalnom temperaturom do 27 stepeni. Sutra vreme još toplije, do 30 stepeni. Na radiju, Radio S aplikaciji ili online. Slušaj S2. Najnovije vesti donosi vam Jelena Živković. Koronavirus slabi, ali to nikako ne znači da je vreme za opuštanje, upozoravaju epidemiolozi. Apeluju na građane da drže odstojanje od najmanje 2 metra i nose zaštitne maske, posebno u zatvorenim prostorima. Epidemiolog Predrag Kon kaže da je koronavirus i dalje prisutan i apeluje da svi koji mogu ipak rade od kuće. Od ponedeljka počinju da rade vrtići. Primaće samo decu čiji roditelji moraju na posao. Da bi dete bilo primljeno u vrtić, neophodno je da roditelji donesu potvrdu poslodavca da je njihovo angažovanje neophodno na poslu, kao i potvrdu pedijatra da je dete zdravo. Svi građani koji žele da uđu u našu zemlju u buduće će morati da imaju negativan test na koronu koji nije stariji od 3 dana. U suprotnom morat će u karantin na 2 nedelje. Naši državljani putovaće u druge zemlje po pravilima koje svaka od njih uspostavi. Testiranje na koronavirus u Srbiji koštaće 6.000 dinara. Danas obeležava 75 godina od pobjede u Drugom svjetskom ratu. Pošta poginulima odata je i u našoj zemlji. Na Trgu Republike u Beogradu postavljena je izložba Oslobođenje istočne Evrope od nacizma. 9. maj obeležava se i kao Dan Evrope. Iz Brisela stiže poruka da je jedinstvo posebno važno u vreme pandemije. Budućnost će biti onakva kako je danas napravimo, poručuju evropski zvaničnici. Bile su ovo najvažnije vesti. Hitovi, ništa drugo. S2. I want you to breathe me. Let me be your air. Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love?
Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like Nirvana? Hit me harder again. How deep is your love? How deep is your love? How deep is your love? Is it like the ocean? Bring me closer again. How deep is your love? How deep is your love? Open up my eyes and tell me who I am. Let me in on all your secrets. No inhibition, no sin. How deep is your love? Is it like the ocean?